Başqasınıñ duası filmi ukrain kinoteatrlerinde premyerası Kiyevde qırımtatarlarnıñ sürgünligi yıllığında olıp keçti. Sayde Qırımnıñ yaş qızı bala eviniñ terbiyecisi aqqında rejissör Ahtem Seytablayevniñ filmi. Sayde cenk yılları yeudiy balalarını eki sefer qurtara, birinci kere natsistlerden, ekinci kere sovet NKVD hadimlerinden. Film negizinde aqiqiy vaqialar tura. Bugünden başlap filmni Ukrainanıñ 100 kinoteatrinde kösterecekler. Фильм сначала начинал, назывался «Ее сердце». Filmniñ serlevası başta Onıñ yüregi edi. Amma endi azır filmni baqqanda, taqımımız daa da kelişken bir serlevanı uydurdı. Çünki yat birisiniñ duası olamaz, nasıl bir tilde dua etkenine baqmadan. Balalarnıñ qurtaruvı içün, kelecekniñ qurtaruvı içün, buña inanmaq ve qurtarmaq kerek.